Joj, reko, res ne vem, kaj bo smrdil ova cigara ali ti. Šef je pa zelo prijazen, veš? Malenkost. Dečki, ovo je moja najljubša družabna igra. Ja, vsi zmagamo, ne? Šefe, jaz bi to igro lahko igral cel dan. Bi, ja? Jaz ti vidim, ti rekel da. Poslušajte vidva, samo da moje pilo nič ne zve, ker potem je game over. Game over? Šefe, daj ti še enkrat ta zmajev dih z Borisovim šropcom. Daj, šefe, jaz sem Bruce Lee, daj, tudi Bruce Lee, daj. Jaz sem tudi Bruce Lee, ja? Tudi, ja, daj. Zmajek dah, ha? Zmajek dah. Ne na mene. Ne na tebe, pardon, ja. Ti reče se pravi. Ja, jaz sem Bruce Lee, a ti ne tudi moraš biti Bruce Lee, daj. Jaz sem Bruce Lee, ja. Zmajek dah, ha? Ajde, gremo zmajek dah. Ajde. Bruce Lee, skoro! Ajde, šem soboj! Ajde, šem! Je pa over. Zapalil sem ga, jebite. Oj, ale se jeban. Jeban, Juro, Zapalil sem ga. Jaz sem videl.